Það er betur en þú og ég veit að ef það væri handa Vésteini bróður mínum þá myndirðu gera það sjálf. Eitthvað það og mun mér þykja það nokkuð stund. Löngu vissi ég það og vissi var og ræðum ekki fleira. Það þykir mér það eigi brigsl þó mér finnist Vésteinn góður. Hitt var mér sagt að þú og Þorgrími hafi hist áður en þú var skýrsla gefin. Því fylgdu engar mannlestir, því engan mann tók ég undir Gísla og nú mögum við hætta þessari ræðu. Heyr undurmikill! Heyr Örli! Heyr málmikill! Heyr málsbana! Eins eða fleiri! Ekki ætla ég þér hér að liggja. Hvað gæti þess? Við vitum nú bæði sökina. Þú erum tvo kosti að velja. Annar, ef þú tækir við mér og látir eins og ekkert hafa gerst, eða ég mun segja skilu við þig og láta föður minn hinka myndnum. Ég býst við því að þú hafir heyrt að ég og Þorgrímur goði hittumst að mér og þér gefin. Hvað finnst þér það? Mér bara alveg sama. En það er væntanlega búið? Það er væntanlega búið, já, það er búið. Ég lofaði því. Ég mun aldrei taka neitt undir þig. Já, ok. Vésteinn er í vanda. Þú verður að senda þetta til hans.
og segjum ekki koma til dýrafjarðar. Okay. Æ, Vésteinn. Ó, Vésteinn. Þú farið til dýrafjarðar. En nú er ég komin svo langt og falla öll vött til dýrafjarðar. Geisli! Vésteinn! Býtu, þú ættir ekki að koma til dýrafjarðar. Sæll bróðir. Sæll systir. Það er svo gott að sjá þig. Já. Eigum ekki bara að koma inn? Já. Gott að sjá þig. Gaman að fóðir. Ég er svo fegin. Komin aftur fyrir ykkur. Mér langar að setja við hlýra á Vésteini. Ok. Vésteinn, þessar skálar vil ég veita einhverjum. Ó, þakkar fyrir. Það eru góðar. Takk kærlega, bróður minn góður. Já, og þennan refil skal ég gefa honum Þorkeli. Mér dreymir illa ykkur tvo saman. En ég vil samt veita honum þennan refil. Vinskap okkar. Við táknum vinskap okkar á þetta. Allt sem þú vilt, Vésteinn. Sæll, Þorkell. Vésteinn. Hæ. Ég vil veita þér þennan refil í táknum vinskap okkar. Ei, skal ég þiggja þennan refil. Allt þá. Já, bara kom. Nú stefnir allt á einn veg. Þakkinn! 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 Okkur! Nei, Vésteinn, þú mátt alveg. Nei, Gísli, ég kemur að þér. Nei, þú ert bara svo duglegur. Vésteinn. Allir fyrstu að kalla hann með mér. Svona, hafa þótt eina stund. Mun hann vera heiður með sæmd og ég skal sjá það. Já. Það er í tísku að binda helskó. Eigi kann ég helskó að binda ef þessi losna. Geir í gumna sárum gnast, hann katt það lasta. Böll á byrðarstalli, brast kann katt það lasta. Já, þessi reglar eru nú afar fúnir. Hvað með nýju reglana sem Gísli á? Já, það væri nú ekki ráð gott. Jú, ég meina, við getum ekki haft þetta uppi í veislunni okkar. Jæja þá. Kottu hér, Geirmundur minn. Ég vil að þú farið til Gísla og sækir reflana sem Vésteinn bauð. Það skrifa ég gera. Farðu!
svaf í kletta gjá, kaldri vetrar nóttu á. Þarfðu mér hendinu köld. Hálgríms vinar fálu, gaus þess geig of veitak, gunnblíks þá miklu, nú hefir gnístærir eira, grímu þrótt of sóttan. Þann lét sundur of lendan, landkostuð á branda.